Shalom. Parhalado pasahaton. Selamat hari Minggu tusude ruas namandohoti par mingguanon. Martuama akan naro di bagasan Tuhani. Minggu ta sadarion ima namargoar minggu pasiahon dung Trinitatis. Topik minggu ta sadarion Polin mangihuton Yesus. Tapuji ma debata di bagasan lasni roha. Ta endehon ma puji ma debata. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon, amin. Parenge hamuma natama di Tuhani, mar guru tu sandok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue mar hite-hite saluhut ulaon na denggan, Oloy hamuma Jahoba marhite-hite las ni roha. Robe mahamu tu jolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Matangyang mahita. Ale Tuhan debata, amanami para si roha na sumurong. Sa itogihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami, lehon madihami haporsyaon na sitong, asa holan ho sambing haposan nami, unang loas huriam marhaposan tu akan na dihasianganon, ay holan hodo haposan dohot haporusan, say asima roham. Patuduhon tu hami dalan tu hatuaon. Asa jupang hami asi ni roham na godangi. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
gihon hamuma pati ni debata, ima pati parjolo satu pati paupaton. Pati parjolo, audo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi maraku pau bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua toruon. Rodina di bagasan ait na di toru ni tano, yang go tung gabe si sombaon manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ayona uhum na do sogot akan na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina ono marima ulahamu nasa siulan muna, alay anggo ari papituhoni, ari paradian ni Jahoba debata doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu. Ro di isi ni hutani halak pe na mangaibati hutam. Ay dina onom ari ido di topa debata, langit dohot tanoon, laut dohot nasa isina, dungi maradiando ibana di ari papituhoni. Di baheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianai jala di parbadai. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tutuhan debata, lao mangulahon na hombar tupatik nai. Ali Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hombar tupatik ni. Amen. Tuadopan ni debata na badiai, tatopoti mado sata na godangi, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na sa hotudosan, para si roha na sumurong, ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami, halak pardosa na dangolon, rotu jolom ni habang sam habadiami, manopoti jala mengangguk kondosa nami. Masay jot-jot dohuar sakihami ho, marhite-hite pikiran dohot pambahenan nami naruay. Dang huhaholongi hami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ate-ate, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami. Dang doson diri nami hubahin hami, dibaheni tamado rimasmu, jala uhummu hami tuhamatean saliling nililing nai. Alay na mapaporus mahami nuaing tu asin ni roham na godangi. Mangido siyan na sa roha hasesaan ni dosa saluhut na. Say urupi mahami paubahon roha nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak hahulungan ni roham. Si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu na badiai. Ali Tuhan, say asima roham di hami, halak na dangolon. Amin.
Tabege ma hata baga-baga ni Tuhan debata, taringo tuha sesaan ni dosa. Satokin dohu tadi koko, alai papungpong wako maho, muse marhite-hite aka asin ni roha godang. Tangan dipabiar ni murukku hutta bunihon bohiku, satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asiaku doho, ninna jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin.
hata ni debata tuturpu epistel di minggu sadarion, ima natar surat di pesalmen 82 ayat sada sahatu ayat walu. Tajahama margati soring. Tikting tu aka panguhum, ende sian si asap. Tindang do debata di bagasan luhutan ni debata, madabu uhum do ibana di tonga-tonga ni aka panguhum. Patiko samuma, uhum tuna met-met, dohot tuna sopot somarama. Ondihon hamuma nadangol dohot napogus. Dang manahan nasida, jaladang olo nasida parohaan. Say mardalan ni halomon ni nasida, jadi rebe-rebe masude aka ojahan ni tanoon. Alai atik pe songoni, mate dohamu songon jol mahian, jala tinggang dohamu sogot songon raja na asing nasida. Ima sahatna, martua do akan natumangihon hata ni dibata, jalan na upeotsa. Amin.
hatidakon maha porseao tai, songon nani hatidakon ni dongata saha porsean di sandok portoibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargogo na sautu dosan, natu mo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba na sasadai, ima na ditumbuhon ni si Maria, na gabe-gabean sian tondi parbadia, andorang sohaguhuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banotoru dung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamon ni debata Jehoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamula sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangolu dohot nang mate. Au porsia di tondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan akal Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin.
Tabige ma titing di Huriata di Bagasan Mingguon. Minggu 14 Agustus 2022. Na parjolo. Goar ni minggu. Goar ni mingguta sadarion ima minggu pasiahon dung Trinitatis. Dohot tema Polin mangihuton Yesus. 2. Partangyangan sektor. Di hari Jumat 10 Agustus 2022 di Patu Pahuriatta do partangyangan sektor maringanan di Garejaon. Turpuk jamita dienet sian Heber 12 ayat 10 sahat 20 sia. Dohot tema hadaulaton na hinalomohon ni debata. Atong riamahita rotu partangyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Tolu. Naeng marbagas, titing parjolo. Naeng majalo pasu-pasu parbagasod do yanakon ni Huriata, Monica Seventina boru hutapea. Boru ni amata Oscar hutapea SH nahinan. Tubu ni inata Intan boru tambunan. Ruas ni HKBP Pondok Bambu. Sian Huta, Jalan Ori Raya 1B2 nomor 20B, Pondok Bambu. Ruas Sektor Sada, Wik 2. Dohot Orwana, Enrico Daniel Hursepuni. Anak ni amata Benyamin Hursepuni nahinan. Tubu ni inata Tumiati. Ruas ni HKBP Pondok Bambu. Sian Huta Jalan Warakas 5, Gang 7 nomor 26 Warakas Tanjung Priuk. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 27 Agustus 2022 pukul 10 wib di Gereja HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu. Tuhatama patuluson sakap parbogasoni. Opat. Padidion Nabadia. Sadarion 14 Agustus 2022 di Parmingguon pukul sia 30 wib atas pangiduan ni keluarga di Patu Pahuriatta do Padidion Nabadia tu tolu halak danak 2 mai bawa dohot sada mai boru. Ima Joakim Gera Tikfatenu Manurung. 2 Yuberil Efrain Manurung. Tolu Joakina Asibal Ahafah Manurung. Parhalado dohot suderuas pasahaton selamat menerima baptisan kudus. Tuhatama mangalehon gogo dohot habisuhon tu akan natoras lao pagudang-godakon dak danaki asagabe lasniroha di goar ni tuhatta. 5. Warta Dewan Diakoinonia. Parjolo PA Seksi Remaja. Di hari Sabtu 20 Agustus 2022 mulai pukul 10 wib sahat tunasidung di Patu Pahuriatta PA Remaja. Maringanan di ruang konsistori. Nats PA dienet sian Yohanes 4 ayat 20 tolu sahat 24. Pelayan PA Amang Situa YH YS Hutagalung SH MSI. 2B PA Seksi Naposo Bulung. Di hari Sabtu 20 Agustus 2022 mulai pukul 10 wib sahat tunasidung di Patu Pahuriatta PA Naposo Bulung secara online manang memakai aplikasi Zoom. Nats PA dienet sian Sada Samuel 10 ayat Sada Samuel 10 ayat 8 satu sia. Dohot Sada Samuel 20 ayat 10 sahatu 10. Dohot tema tokoh Alkitab Saul dengan judul Against God's Command. Pengkhotbah Amang Pendeta Pandiangan MTH. Tolu PA Pasutri. Di hari Sabtu 20 Agustus 2022 mulai pukul 10 siawib sahatu nasidung di Patu Pahuriatta PA Pasutri maringanan di ruang konsistori dengan tema It's Not My Dream, yaitu dinamika keluarga yang tidak sesuai dengan harapan.
PA dipatupa dalam bentuk panel oleh Amang Pendeta R. Silaban STH, Amang Situa M. Hutapea Inang Boru Pajaitan, Amang Situa S. Sinaga Inang Boru Libong. Pinangido tusude pasangan suami istri yang masih muda, asaria madohoti acara PA tersebut. Onom, Warta Dewan Marturia, Seksi Sending dan Tim 2. Di hari Rabu 17 Agustus 2022 dimulai pukul 10 toluip sahat tunasidung Huriatta melalui seksi sending dohot tim 2 naeng patupahon ibadah perayaan kemerdekaan Republik Indonesia tu Yayasan El Safan Jalan Betung Raya Pondok Bambu melalui aplikasi Zoom. Pitu, Warta Dewan Diakonia Komisi Beasiswa Sadarion Minggu 14 Agustus 2022 dung sidung permingguan manogot nunga di Pasahat Huriatta melalui Komisi Beasiswa turuas ni Huriatta periode bulan Agustus 2022. Walu, surat masuk Sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Parjolo Undangan Sinode Distrik. Khobar tu program distrik tahun 2021 di hari Rabu sahat Jumat tanggal 24 26 Agustus 2022 di Patupado Sinode Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di Green Forest Hotel Bogor Jalan RE Sumadireja nomor 10 Bogor dengan tema Bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu. Demikianlah kamu memenuhi Kristus. Galatia 6 ayat 2. Subtema, melalui tata dasar dan tata laksana yang lebih baik dan sentralisasi keuangan HKBP, semakin bersemangat meningkatkan pelayanannya di era digital. B. Undangan Konven. Marsogot, Senin 15 Agustus 2022, mulai pukul 10 WIB, sahat tunasidung, di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do konven pelayan penuh waktu rap dohot keluarga maringanan di HKBP Kebayoran Baru Jalan Hang Lekiu Tolu nomor 10 Kebayoran Baru Jakarta. C. Undangan rapat dan pemilihan pengurus Parupuan Distrik Walu DKI Jakarta. Di hari Kamis 10 Agustus 2022 mulai pukul 10.30 WIB sahat tunasidung di Patupa Distrik Walu DKI do rapat dohot pemilihan pengurus Parupuan Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di lobi Sopo Marpikir HKBP lantai sada. Borhat do utusan Sian Huriatta Toluhalak Ima Ketua Dohot Sekretaris Persekutuan Parupuan Huria Dohot Sahalak Utusan Sian Resort. D. Pertukaran pelayan firman. Khobar tu keputusan Sinode Distrik Walu DKI tahun 2021 di hari Minggu 21 Agustus 2022 naneng ro di Patupa HKBP Distrik Walu DKI do pertukaran pelayan firman. Jala Papungu Pelian Tujolo do hita disi Ima Tuhaporluan Distrik Walu DKI Jakarta. Namar Jamita di Huriatta Ima Pendeta Rudi S. Lumban Raja STH MPD di ibadah pagi pukul 7 WIB. Pendeta Morgan Pardede STH ibadah pukul 30 WIB. Jala Amang Paditata Mang Pendeta R. Silaban STH melayani di HKBP Tanjung Priuk Timur di ibadah pukul 10 WIB. Dohot Amang Pendeta P. Pandiangan MTH melayani di HKBP Kalidres ibadah pukul 7 WIB. Ruas Namar Sahid. Di Bagasan Parsahitodo Ruas Nihuriatta Naparjolo Cynthia Evianti Sihombing MM MBA terpapar COVID isoman di rumah. Ruas Sektor Opat Wik Saplopat. 2. Novita Lumban Gaul terpapar COVID isoman di rumah. Ruas Sektor Sada Wik 2. Tolu Geraldo Tampu Bolon
Nunga mula tujabu dung piga-piga hari dirawat di rumah sakit Yadika. Ruas sektor tolu week 12. Opat, FA Amos Simanjuntak terpapar COVID isoman di rumah. Ruas sektor sada week tolu. 5. Nyonya Siska Siahan Boru Sidabutar terpapar COVID isoman di rumah. Ruas sektor opat week 14. Onom Mira Boru Pangaribuan terpapar COVID isoman di rumah. Ruas sektor sada week tolu. 7. Amang Yuda Siahan terpapar COVID isoman di rumah. Ruas sektor sada week tolu. Tabuan ma di bagasan tangyang ta asa anggiat tumibu hipas di hilala rohana sida. Pasapuluhon par hepengon. Pelian tuhuria 22.504.900 rupiah. Pelian tu pusat 3.004.000. Pelian tu DSH 5.229.400. Pungu sude 30.820.300 rupiah. Songonima titing di huriata di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu tuhatama sude pakkobasiatta dohot peliani bayan sangap dohot puji-pujian di goar ni tuhatta. Tabegema korlansia.
Tapuji ma Tuhan marite ende sian buku nomor 340 sia. Uhut papungu pelean. Salah ya? Mana dong? Sumugun
Kami ni debatan na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhutna. Tapi opma suara ni debata na diturpukon di tengah-tengah ni mingguta sadarion imana tersurat di Evangelium Lukas bidu 12 mamukamai sian ayat 40 sia sahat ro di ayat 53. Evangelium Lukas bidu 12 mamuka sian ayat 40 sia sahat ro di ayat 53. Tapai huti hutma narodoau madanggurhon api tu tanoon dihasi holi nasarohak kudo anggiat haru galak nian alai didihonon nado tuahu paridianon jalamat cai bobos dorohakku saleleng sotulus dopei na diripu rohamu nado nalaho mangalehon dameyau tuatas tanoon ubahan naro datung udok madihamu panirangod do tahe ay olat nion maralo 5 halak na di nasada jabu na tolu maralohon na 2 jala na 2 maralohon na tolu maralo maama tu anak na itu amana ina tu boruna itu inana sima tua boru tu parumaini tu naboruna ido Ianggo sahatna amwa kadongan na hinaholongan di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus ia nagabe topik ni mingguta sadarion ima polin mangihuton Yesus polin mangihuton Yesus mengikut Yesus secara total. Memang dinata jaha turpuk jamita nakin dinata payhutihut nakin buido sengena membingungkan sautik dohonon dinata kas nakin tajaha turpuhon buasa tadok sengena membingungkan ala tajaha nakin di ayat 40 siai narodoau madanggurhon api tu tanoon dihasi holi nasarohak kudo anggiat haru galak nian laus tajahamu senakin di ayat 50 sadai na diripurohamu nado nalaho mangalehon dameyau tuatas tanoon ubain naro datung udo madihamu panirangodo tahe pola didok sahala padita adong napidda agama sian Kristen tuagaw musilum ala nihataon ala saitadok Jesusi si buat dami. Tapi molo tapay hutihu nakin sepintas hirana provokator Jesusi ati. Wasa tadok sengoni ala manirang yanakon tunatorasna. Manirang yanakon tunatorasna. Alaya hado lapatan ni hataon
Ido na naing silikito tamarhite siyan hata ni debata. Di tonga-tonga ni mingguta sadarion. Jalan aing di patakas tuhita di bagason bason tutu si tutudo si buat dame. Dohot si buan haluaon. Yanggo Tuhan Yesus tu tonga-tonga ni portibion. Tutu si tutudo si buat dame dohot si buan hangoluan Tuhatta Yesus tu tonga-tonga ni portibion. Ainunga di padame di batahita tu hadirion ni Tuhan Yesus Kristus. Laos ditawar ho Yesus do haluau ni tu salut jolma di tonga-tonga ni portibion. Alai molope ditawar hon Yesus haluau ni tu tonga-tonga ni portibion. Saya dong dua ka pertentangan. Saya dong do parsirangon. Ala adong do halak na say burju laho mangihuton Tuhan Yesus. Ido mabain gudanga kaparsalisian. Ala saya dong halak na olo mangihuton Yesus. Sian nasa rohana, sian nasa serep ni rohana. Ido mabain kaparsirangon. Ido bainadong na manulak Tuhan Yesus. Lausido nagabe musuh ni Tuhan Yesus. Manangisi halak na manulak haluau ni. Ido nagabe musuh ni Tuhan Yesus. Lausima na mabay na kaparsalisian. Lausima na mabay na kaparsirangon. Lausima na mabay na kaparbadan. Masa doi didok nakin dihadirion ni halak namar saripe. Masa doi dihadirion ni halak namar todong. Masa doi doho di tonga-tonga ni nasa bangso. Asamar hite turpuhon nanaing di padar tutonga-tongat hamua kadongan nahina holongan di parade Tuhan Yesus do tuak kasisianna di parade Tuhan Yesus do nang tuhita unang tarsonggot hita molomasai supaya kita jangan terkejut ketika itu terjadi di tengah-tengah keluarga. Ido nanidok ni si Simeon uju mangabing Yesus poso-posoi. Ay didok ibana do tu si Maria inang ni Yesus na pinajongjong doon bahen partinggangan dohot parhehean di torop sian Israel jala bahen tadda nahona gaga hope podang do manoruson roham muse asagabe patar pikiran ni rohani torop halak molotajahai di Lukas 2 bidu 2 ayat 34 1 ayat 35. Alanima hamua kadongan nahina holongan parsirango dia do nanidok ni Yesus di bagasan turpuhon. Na parjolo sian pengalaman ni Tuhan Yesus di tadi konibana do keluargana. Laho mangulahon ulaon na pinasahat niamai tuibana. Pola do didok akka keluargana songon naritik sattabi Tuhatta Yesus.
dang marlapatan naso dihormati Yesus keluargana. Dangate dihormati Yesus do keluargana. Alai ikon rade hita mabuat haputusan mana yang menjadi prioritas. Diajari do hita maritesian turpohon, utamakan Tuhan. Mengutamakan Tuhan daripada keluarga. Ikut takas do hita, dada parsirangon tujuan ni harorona. Alai molo keadaan nama maksa doi, molo dipaksa hita ikon mamilit Yesus manang keluarga. Disinilah kita diminta loyalitas. How do hota 100% to Yesus. Adong do sada barita hamua kadongan na hinahulungan uju masa pangaliliun tutonga-tongani halak Kristen na parjului. Adong ma sa halak ama nanaeng dihukum pancung ala soolo ibana maswadahon Yesus. Hukuman tu ibana hukuman pancung. Dungi Roma istrina, say tangis-tangis ma tu amatay. Say dihelek ma matay. Bapa nami, swadahon ma Yesusi, asama lua ho. Molo mate ho muse, ise madongakku laho pagodang-godang akada danahon. Molo mulian non borutai ise madongakku laho pasahaton ulos pacamot dohot ulos helainin ise madongakku jongjong molo mangolian non yanakotai ise madongakku hudul laho majalo ulos pacamoti ICP bapak niak kada danahon molo mate ho ala soolo ho maswadohon Yesus. Dungi di do amat tay ma tuinat tay molo mangulu hita muse horwa 3 tahun nama dihirim roham. Dido tuhat dido inat tay ma 30 tahun nai sahipas mahita. Saya sehat-sehat mahita. 30 tahun naik. Bodoh hita rap sauduran. Ahamanagabe alus ni amatai. Ala ni 30 tahun naik. Sirak konok kuma. Tudal honok kuma. Tula hokuma Yesus nagabe si hokop si paluawi ala ni 30 tahun nai dihomai ninna matai holan didok amatai songoni dihomai dang rikot diau ala ni 30 tahun nai ikon marsirangau sian Yesus nama koko bawi dipancung ma rukungna dungi mati ma ima loyalitas 100% to Kristus prioritas dihadirion nibana ima Yesus. Apa yang mau disampaikan kepada kita? Orang percaya harus mampu memisahkan dirinya dari keluarganya bila keluarganya menghalanginya untuk menerima dan mengikut Yesus. Amin. Amin.
Imana parjulu. Parsirangon na paduahon hamwa kadongan na hinaholongan iko mampu hita manirang diri sian nadong di Portibion. Iko mampu hita manirang sian nadong di Portibion. Alarido nakin ikon gabe podang do Jesusi di hita. Laho manirak kita sianak kagodaan-godaan namasa di Portibion. Manangise na mangihuton Jesus, ikon humolong rohana di Jesus, sian manangahape na di Portibion. Artinya kita harus menolak godaan-godaan dunia. Apapun yang menjadi resikonya, harus memilih Yesus daripada jabatan. Harus memilih Yesus dari segala kenikmatan-kenikmatan yang ada di dunia ini. Harus memilih Yesus dari kemewahan-kemewahan yang ada di dunia ini. Yesus atau popularitas. Memang ini harus dibayar dengan mahal. Amakadonga dadongdo sahalak ruas ni huriata HKBP pejabat tinggi do hadirion di BUMN alai na tutu si tutu loyal tu Yesus buasa tado songoni ala jujur ribana di parkarejuanna di ujungna gabe pas-pasam manguluna te ala jujur ribana di ulonna pas-pasam manguluna pola dojot dilesengi halak hadirion niamat tahun apalagi di tonga-tonga ni huria ya lagu warna karejo di BUMN HP lelang nape hola sejuta do inna jala dodot dohonot tada holan dilesengi hadirion niamat tahun ala di hasogohod do ala dianggap mengganggu budaya-budaya hasomalan namasa. Eme namasa digaga ursa muloi namasa imaniulahon. Memang adong do hadirion ni halak na pidda agama asal mamar jabatan. Adong do. Rade pidda agama asal mamar jabatan. Alai torop do siat tonga-tongani ruasta HKIP si bangga honotta. Molope ibana adong kedudukan di pejabat tinggi, tetapi dia mempunyai prinsip dalam hidupnya. Somar jabata petaho, somararta petaho. Molo diajari baik kon gabe korupsi. Molo diajari ba untuk menyalahgunakan jabatan manang pidda agama. Jala jok didok lebih baik menjadi kere daripada mengkhianati iman ninna. Lebih bagus menjadi kere daripada mengkhianati iman, percaya saja kepada Yesus. Mereka inilah yang memilih pemisahan dari dunia. Bagi mereka dan seharusnya juga bagi kita, integritas, loyalitas penuh kepada Yesus lebih mulia dari jabatan dan gaji sebesar apapun itu.
ikon bolok konut tado hamwa kadongan saha persiaon sikap konformistis, bersikap bunglon. Sipata Kristen, sipata so Kristen di pangalahona. Ikut arus najot-jot marbulu suhar ninna. Molo suhar ditugu halak ba doho iba menugu suhar ninna. Manang emena masak digaga ursa muloi namasa dihalak imatung tong niula. Firman Tuhan mau menyampaikan kepada kita, Yesus membutuhkan orang yang loyal 100%, seperti bagaimana Yosef, bagaimana Daniel, bagaimana Esther, bagaimana orang Kristen mula-mulanya. Ninna baritai hamuak kadongan, ada sebuah testing calon untuk menduduki sebuah posisi penting. Lalu si penanya yang adalah pejabat lebih tinggi mengajukan pertanyaan. Memang pertanyaannya sangat sederhana. 2 ditambah 2 menurut saudara berapa? Orang yang pertama menjawab 2 ditambah 2 di mana-mana pun mulai dari dunia ada sampai akhir zaman tetap sama dengan 4, Pak. Ninnaibana. Si pejabat nakin nama baik suku-sukuni marpikir mahadirionna. Ini orang sangat jujur. Bila ini menjadi bawahan saya, ini bisa bahaya. Ujungnya didok tibana, kamu kalah. Masuk mamuse calo si nomor 2. Dia menjawab, kalau 2 tambah 2 mudah, Pak Ninnaibana. Berapa? 3, Pak Ninnaibana. Marpikir mamuse si pejabat nakin, ini orang sangat licik. Ini orang sangat cerdik. Bahaya juga ini. Kalau ini menjadi bawahan saya, kamu juga kalah, Ninna. Roma Musesi nomor 3 masuk diuji, Mak. Apa jawabanmu? 2 ditambah 2. Berapa 2 ditambah 2? Dengan senyum manis ditatap ibana masih penguji. 2 ditambah 2 itu gampang, Pak Ninnaibana. Terserah Bapak ajalah, Ninnaibana. Maunya Bapak ajalah, Ninnaibana. Mekel masih penguji. Tersenyum maibana. Laho mangalut mabegi alus ni na si nomor 3 nakin. Terserah Bapak sajalah. Suka-suka Bapak ajalah, Ninnaibana. Inilah orang yang saya cari, yang tahu permainan, Ninna. Inilah orang yang saya cari, yang mau ikut arus, Ninna. Ahadona nang dohonon ni baritai hamwa kadongan tuhita di bagasono bason. Memang Yesus menginginkan loyalitas penuh 100%, walaupun ada resikonya. Kita harus membenci segala praktik-praktik dosa. Walaupun kita katakan hidup kita ini di ujung tanduk. Kita harus membenci segala bentuk ketidakadilan. Kita harus membenci segala ketidakbenaran. Memang bila demikian kita akan menerima resiko, karena orang jujur biasanya dibenci. Orang jujur itu biasanya dibenci.
Tetapi di zaman sekarang ini yang paling diminati orang adalah yang mau kompromi. Yang diminati orang di zaman sekarang ini adalah yang pintar-pintar bermain. Amakadungan nahin haulungan, kita bersyukur dalam ibadah minggu kita ini ada 3 orang yang akan menerima baptisan kudus. Mari kita berdoa dan mendukung agar mereka bertumbuh menjadi anak-anak yang tetap beriman. Dan secara khusus kita katakan anak-anak yang takut akan Tuhan. Itu bukan datang sendirinya. Kalau tidak ada peranan daripada orang tua itu sendiri untuk mendidik dan membesarkan anak-anak itu. Maka ada tugas dan tanggung jawab sebagai orang tua yang membawa anak untuk dibaptis di tengah-tengah gereja kita dalam ibadah minggu ini. Bagaimana kita supaya anak-anak ini ke depannya benar-benar anak-anak yang takut akan Tuhan. Seperti apa yang dikatakan oleh Joshua, khususnya dalam tahun kesehatian 2022 ini. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Itulah kesehatian di tengah-tengah keluarga. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Demikian juga pada hari Rabu ini, kita akan merayakan 77 tahun bangsa dan negara kita yang berulang tahun. Tuhan sudah memberikan kebebasan itu bagi bangsa dan negara kita, supaya kita tidak terbelenggu oleh kejahatan-kejahatan. Tuhan juga sudah membebaskan kita dari dosa-dosa kita, supaya kita tidak mati dibelenggu oleh dosa-dosa kita. Mari kita mengucap syukur kepada Tuhan. Kemuliaan bagi Tuhan yang sudah melepaskan kita, menyelamatkan kita. Kalau Tuhan sudah begitu jauhnya membebaskan kita dari dosa dan kematian kita, maka marilah kita total mengikut Yesus sampai pada akhir kehidupan kita. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Allah Bapa Sorgawi. Molonung ngatakas di suara honho tutunga-tunga ni parpunguan nami di bagasan tikyon. Asapolin hami laho mangihutton Yesus. Di tonga-tonga niya kapardalanan ningolu na pinasahat mi. Posruhanami Tuhan marhite panuturion ni toddim, pangajarion ni toddim. Kami mengikut Yesus secara total. Utangnya ko kami saluhutna ka program-program nanaing sulahonon ni huriam tujuluan ni arion. Jala hubuan hami akka sakap nauli sakap nadinggan di tonga-tonga ni yanakon ni huriam dinang takas laho majalo pasu-pasu pardongan saripioni hodo nama nongos sirokap ni toddini anak dohot boru ni huriam Monica Sepentina boru hutapia dohot Enrico Daniel Hurse puni manang sadi hari pe nanaing patupaon ni huriam dinamat jalo pasu-pasu pardonga saripion anak dohot boru ni huriami di bagasan pangaradion nasian homa nang hadirion nasida jala torop dope Tuhan si anak kayana kon ni huriami boru ni huriami nasodapo takka sirokap ni todina marukil dua kanatoras alanunga cukup akka umur laos songoni dapot akka siulauna
Asi roham Tuhan, marmanangi marbinegi mahosian parlangitammi, diwas ni roha do dia kasihol ni roha ni akana tua-tua, ia dung magodang anaki si pangulihonotton, songoni manang burui si pamulihonotton, asi roham Tuhan. Songonima nang di bagasan minggu sadarion, dinatoras nama buan dakdanak si didion di tongah-tongani huriam, ajari makanatoras, laho makangoluhon ditugas do ditanggung jawab na pinasahatmu, laho pagodang-godang yak kayanakon dada holan di bagasan pardagingon, alai naing matuhan magodang danahi di bagasan hatam, laho mangihuton ho ubuan hami di bagasan tangyang nami, dia kadungan nami na isolasi mandiri di tongah-tongani bagasna, ala terpapar COVID-19 di bagasono bason, Sintia Epianti si Hombing, Nopita Lumban Gaul, Bapak Amos si Majuntak, Inang Nyonya Siska Siahan Boru Sidabutar, Mira Pangaribuan, Yuda Siahan, songonima nang amanami situa Yeha Siahan. Tuhan menambahkan imun yang kuat dalam kehidupan mereka. Tuhan memberikan kesembuhan dalam kehidupan mereka. Demikian juga buat Geraldo Tanpu Bolon yang dalam pemulihan pada saat ini Tuhan semakin menambahkan kesehatan di dalam kehidupannya. Demikian juga kami mau mendoakan teman-teman kami yang berulang tahun dalam minggu-minggu ini. Minggu 14 Agustus sampai Sabtu 20 Agustus 2022. Sebanyak 26 orang. Sian hodo Tuhan di jalon nasida gajang niumuri dohot hahi pasoni lau songoni manang tujulon niarion di pardalanan ningolu na pinasahat mudopi Tuhan. Totong pasu-pasuonmu hadirion nasida. Secara khusus buanon nami, akka amanami dohot inanami, panitia prajubilium, dohot jubilium, nanaing siulahonon nami di tahun 2020 tolu, marulang tahun 50 tahun huriam HKBP Pondok Bambu. Di bagasan bisuk nasian homa, akka amanami dohot inanami napina jongjong ni huriam, di tongah-tongah ni kepanatiaani asa saluhu na pakubasion nasida Tuhan gabe pasu-pasu do las ni rohai di tongah-tongah ni huriam pasu-pasuonmu saluhu na ruas ni huriami sian namit-mit sahat rodilan sia di mana nga hape pakubasion nami di bagasan minggu-minggon di bagasan pasu-pasu las ni roha gugu dohot pangurupion nasian homa marhiti Yesus Kristus martangiak kami tu adupanmu. Amin. Tapasada maruhata marid dimahita sian nomor 512 ayat sada dohot udutna laos mardalan mapiliatta patuluhon dohot pahupaton.
Parade maruhata songoni manang naturas nama buan dak danak sididion di tongah-tongani huriata di binggu sadarion. Mari dimahita sian nomor 146 ayat sada dohot ayat 2. Oh Jesus na tardede doko sepo sai homa mengaling ngihut manjalon jong manatoras dibuat natoras nana sidabe tusun ay nang pasaha tona tuho dakdanahon tapasada maruhata martangiang mahita aliyamanami na di banua gijang naruruhami tujulum mabuana kada danahon saya si maruham jalo manasida gabi anakonmu pasu jala pargogoi manasida mangiahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu dongan nama buan dakdanak sididionon tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion nin nama dok akasisianna. Odai hamu masaluhut bangso. Didi hamu mana sida tu bagasan guarni debata ama dohot anak dohot toddi porbadia. Ajari hamu mana sida mangaradoti saluhut nahu tonahoni tu hamu. Jala ingot ma sai dong anak kudu hamu ganup ari rasi rasa roa jal ni hasianganon manangise na porsea dohot ni didi dapotan hangoduan alai na so porsea honauhum sogut tangihon hamuma dohot hata natar surat di surat ni si Markus adong makan mabuan danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai di piccang akasisian naima nama buani jadi dung diida Tuhan Yesus isogo marohana di dok ma luas samuma akada danahi rotuau nangorai hamuna sida ai dia kasih songonido harajaon ni debata na tutudo na hudohon tu hamu manangi sepe anggo sosongon danak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tu si dungi di haul maka danahi dia pehon matangan na tu nasida mamasu nasida atong hati dakon hamu majolo hata ha porsea utai au porsea manguhumi halak na mangulu au porsea atau ngalusi hamu mahata na husuk kunon dipangido hamu nuaing didio nakka danahon tu bagasan ni nahina porseon muna behana olo do hamu mamudaya na komunaon asa diboto jala dihutun nasida hatani demata na olo do hamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria protestan asa gabe ruas na mangudu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padirion nabadiai Roma sada-sada keluarga tujulo udulma
Juberil. Biar bisa dipegang. Pegang kepalanya di atas. Iya. Ale Juberil Ephraim Manurung udi di maho tu bagasan guar ni de bata ama doho tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guar ni todi porbadia. Amin. Lepaskan. Diramoti Tuhan de bata maho di habongot mon tu bagasan harajaunna olat nyon rodi saliling ni lilingna. Amin. Mana yang Joakina itu yang pertama, itulah pertama. Enggak, ini maunya diganti, bisa diri sebentar. Iya, pegang mama ya, Iya, oke, yuk pegang di sini. Ale Jaakina Asibel Ahapah Manurung udi di maho tu bagasan guar ni di bata ama doho tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guar ni todi porbadia. Amin. Sadiramoti Tuhan de bata maho di habungut mon tu bagasan harajaunna olat nyon rodi saliling ni lilingna. Amin. Di situ ya. Ke sana ya. Ale Joyakim Gera Tikpatenu Manurung udi di maho tu bagasan guar ni di bata ama doho tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guar ni todi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habongot mon tu bagasan harajaunna ola nyon rodi saliling ni lilingna. Amin. Silakan. Taparade edeta Sion nomor 147 ayat sada sahat dohot ayat onom laos jongjong mahita saluhutna. Martangi yang mahita ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasahat hami akada danahon tuho
Jala dijakon hodo nasida gabe anakkonmu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panian di hangoluan nasa liling-nililingna. Asima roham doho dia kana toras nida danahon. Sai pargogoi jala ajari manasida. Manogu-nogu dak danahon tuho. Asarap nasida taruli diaka artani harajaunmu. Amin tatangyakon mapiliatta tuadupan ni dibata. Ali dibata amanami na di Banua Gijang. Odo haruruan ni saluhut selehol leon nadinggan. Do nasa ulibasa na maliutus. Upasahat hami ma sianan ni lehon mitu hami pilion nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa hupar hasya kami pilianon. Pati bulhon harajaunmu. Di tengah-tengah ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asananile Aliyaman namin na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hangoduan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ayo. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala dipasaurhon ma damena tu todim. Amin. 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 Ya, demikian juga orang tua yang bawa ke depan. Ya, Inang, cepat Inang, yang dua. Inang, Inang, ini orang tua. Ya, dihamua amanami dot inanami, amin amalayani nama kubasi minggu di bagasan sadarion pasahaton. Oras madihita saluhna, selamat hari Minggu. Ya, ya. Anaknya ke depan, anak ke depan. Iya. Udah.
nang. Manang pendia, amang pendiangan. Amang pendiangan. Ke depan amang. Ya amang. Do tinang. Ayo. Ayo nang. Sana nang. Oke, itu aja. Oke. Bisa. Iya. Oke. Oke. Ya. Semuanya. Ya. Oke. Oke. Ya. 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 Isi amang semua kali. Tadi dia bang keli. Itu bohong. Itu. Terus nabi hadi dangimu. Amang manuk kali itu. Ih.